Hey guys, yandizihlelele abafundi ndicingele onoyana bam kule monti inetha oko. Xa ndibheka yintoni sesiSMENQE of the week, TshongeHempe yeChifon. La material yeBlousy mani engaswabaniyo enga-ayinwayo. Zinabaskini ke zonke ezi zimenqe, ufika umuntu enxiba ikhithi sizes ingathi ngu-7 to 8. A whole fucking jani enxiba usize 2.5 enyaweni. But ke asikho lapho namhlanje man guys. Thina sasimenqe siyandakhela. Usukela ijani phaa kuFacebook ubiza ngosisi. Ndiyabona nje mina obuyandibawela. Undifuna kwela cala labo lononguquko nopalisa. Ininzi kalo into eyenzekayo bafundini. Nami ndikhe ndadibana naye ephuma kulaa toilet yamachiri. Ndaqonda hey abasaziphumeli ngophaa kulaa closet ingathi batyhaliwe efondini. But ke asikho lapho namhlanje man guys. Bekuqala esasimenqe semale nurse unozimasile kalo practicela uba ijani apha kum. Eyibona le jani mani isoloko ibhizi zithengisela impahla zayo. Jonga ke ijani ndiqala inde kakhulu. Andiziqondi futhi ezazimenqe ziyi-2 noba ziyagqatsana eziya. Friday apha eBuffalo City kulaa roast kamafa nobethusile. Sinyelane sodwa apha efondini singathi ezifike ezazimenqe. Kanti ola lonke ezizimenqe zesisi boys libele kuyodlala elwandle. And laa video iphela kanye xa ziqala ukhulula phaa. Ziyofika sekulethi zimane zigigilisha phaa naqo ziyaxoka ziyacofana ezi. But ke wethu guys kusemhlabeni apha mani yazi umntu makabe yile nto afuna uba yiyo as long as yena ehappy ngesiqu sakhe. Andikho perfect mna kuqala but hayi jana ayikabi ready kaloku luza ibhamjinity yayo.